Na igati ababwatani ba society ya Kenya kurwa hase bunge ya Bonchari nigo basegetire umurimo gwekagwa kurigararigwa nigo bairanirie muya mono gochiasa muwasiri ebwa mangane ebyombe musikugirwa mbesa oparanya ase amatukaitire nigo na komenta buna nigo omokia oganeirie ase kemaliekyo giekagwa abara abo nigo baragwa amono mukansura omukoro kurwa chinsemo cha Bonchari musike Charles Rwanga Ongwae Jengoro kwa Charles Rwanga Ongwae yonde chairman ya Kenyoro Farmers Cooperative Society nigo nkweli bageri ingira nalimbi ya mono gochase mu minister cooperative sa Mr. Paranya so gocha kwa na ngumeli limbi ya mono so gotegerera request to amwaetenga ki tugwa to komu wekawa ase gusi nene mono Kenyoro no bora ibole Kenyoro to wakambia ese amabori to amabori oletara ikirana mechando to wate Kenyoro yobora ayobobe kiye ko era abantu baito batasimegetie kawo mono abale mibaito baborire ngige kogera abantu bakobera obisi amatuko gwetaninga kieria baire ayomo ministry ta kanite ngatwenereti abantu gwetani duration iri baire miaka ibere miaka itatu bagwenerete koruo nane mono akwanerigoro ya burden abali mibaire umosiga abali mibaire which loan igatebete na serikali ngotomeri chibesa ko cheji society kwamanya konyora ba commissioners neji committee nigo bago ikaransa babagana chibesa chiria ruo bamanya ko chabate bya bali muna igotogo ndatoga ni chibesa serikali ya nyori togende byombe tokobese chibesa era toje twakane abakori gasi gose tutumikesa matumizi iyo mu minister tebetero bokora gorojekawa na kubolia abantu baminto tosimekekawa kwa banero bono yabeire ekiteka uchumi kiratokonye nero tokinerete naende twabere ne bahati gutwara omuwaziri honorable Wycliffe Oparanya mayeta mangana cooperatives kabisa na ari tayari gotokonya asa mangana yekawa so nari kombori omuwaziri agenderere kubwatisia abalemi kawa yetombu ya mono mheshimiwa Oparanya kira naye ngwacha gusiga wakwana mangana maya tuake saruti sana obokora bwabero bonga ase society chito ase cooperative chiatwalira abaibya baneno bakoiba naende basanga nabakori gasi be serikali muna bono Kenyore yaitu twabwata bwathiria mangana ororo goko bwathirie mung'anyu na chibasibire chiakorera mu abusa bwa serikali goko bwati milioni 2 chebiru chigo nguchia bwatigwa ejirio bya serikali igo Paranya na intu tegetaba gusiba ito muna bono Kenyore yaiteye abaibi abaroro bangire kurwa ororo baibire ndu yabantu baito bakorire otubwatesie ne tamu limit nero abantu baito baichamo tuchenchi oborai tusibeke kawa mwanju murigereri na mangena kwarigereria se kionga